Nemandu'ákei mba'éichapa Guido Fleta che réra ápe Medium YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ẽasa apópe. Aníke teresarái eheja ne ñe'ẽveve, emoneĩ che rembiapo ha avei eheja ehejaséramo ne remimo'ã. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo pateĩha. Peteĩháme jaguereko haipyvo karaiñe'ẽmegua, he'íva péicha, Se fue al shopping, qué patético, teniendo tanto dinero solo compró treinta trajes, qué poca vanidad, si yo pudiera me compraba cien trajes, así los uso y los tiro, te parece? Jahecháta mba'éichapa jahai ambueháicha ha kóva ko haipyvópe ndaha'éi iñambuetereíva, katu hi'ãicha oĩ mokõi ñe'ẽmínte hína iñambuéva, katu jahaijeýta jajapo hag̃ua tembiapo hekoitépe. Ha he'i péicha, Se fue de compras, qué patético, teniendo tanto dinero solo compró treinta trajes, no tiene mucha ambición, si yo pudiera me compraba cien trajes, así los uso y los tiro. Qué opinas? Ko'ág̃a jahecháta ñe'ẽ hasyvéva haipyvópe. Ha ápe jaguerekojey ñande haipyvo ha jahechaháicha oĩ mbohapy ñe'ẽ isa'yhũvéva ha umíva hína ha'e shopping, patético ha vanidad. Upéicharamo shopping ha'e centro comercial mall oje'e avei chupe. Patético katu hetaiterei oguereko he'isejojáva ha he'i fatal, mal, pésimo, horrible, lamentable, deplorable, triste, desagradable, lastimoso, penoso, desolador, tremendo. Ha patético ningo ñande ja'e hína péicha ijayrekóva rehegua, ajépa. Ha upévare patético ñambohasa hína guaraníme ijay. Ha upéi jaguereko avei vanidad, vanidad ou hína vanaglóriagui, jactancia, pretensión, ostentación, fanfarronería, alarde. Ha mba'e amombe'usemi jeýva peẽme ha'e hína mba'érepa ñande katuete jaheka ñe'ẽ hasyvéva haipyvógui, ajépa? Ha jaipe'a ichugui ha jahesa'ỹijo. Upéicharamo imomba'eterei hína ñe'ẽasa'apópe jaikuaa opa ñe'ẽ karaiñe'ẽ oiporúva. Jaikuaaháichama voi ningo hína karaiñe'ẽ hetaiterei oguereko ñe'ẽ ha guaraníme ñande jaguereko heta ñe'ẽ avei katu ndaha'éi iñambuetereíva karaiñe'ẽ oguerekoháicha. Peteĩ mba'e ningo hetaiterei mba'e he'isejoja karaiñe'ẽme, ajépa? Ápe jahecha hína mba'éichapa patético hetaiterei oguereko he'isejojáva, ha upévare ñande jaikuaava'erã opaite ñe'ẽ karaiñe'ẽmegua ikatu hag̃uáicha jaiporumeme ha upéicharamo avei jaikuaa mba'eichaitépa ñambojeréta. Upévare che katuete ha'e peẽme Peikuaave hag̃ua ñe'ẽ oĩva karaiñe'ẽme ha iporãitereivéta jaikuaapáramo. Néi, upéichamo ápe jaguerekóma tembiapo irundyha ha he'i ñandéve, ñambojeréta guaraníme haipyvo ojehaíva karaiñe'ẽme. Karaiñe'ẽme amoñe'ẽjeýta peẽme mba'épa he'i, Se fue al shopping, qué patético, teniendo tanto dinero solo compró treinta trajes, qué poca vanidad, si yo pudiera me compraba cien trajes, así los uso y los tiro, te parece? Guaraníme, oho ojogua hag̃uáicha ijayete, iviru heta ha ojogua mbohapypa aokate. Mba'éicha ndaha'éi oipotapáva rehegua. Ikatúramo che ajoguátakuri sa aokate, upéicharamo aiporúta ha upéi amombo. Mba'e piko ere chupe? Péicha hína opyta ñande haipyvo guarani ñe'ẽme. Ha peje chéve ojoguápa ichupe térã nahániri. Ha'eháicha peẽme opa ára ha aravo peẽ pehechava'erã avei mba'éichapa ikatukuaa peẽ pene akãgui pembojere, ikatukuaa peẽ pembojere ambueháicha hína ha oĩ porãtante avei. He'i guive he'iséva pépe. oĩ porãitereíta, ndaha'éi ko che ajapoháicha añónte ikatu ojejapo chugui ñe'ẽasa. Upéicharamo ápe ñag̃uahẽma hína ipahanungápe ha jaguereko jaikuaave hag̃ua. Aikuaasete mba'érepa peichaite peve ijay. Quiero saber el motivo por el que es tan insípido. Nasẽseiete hendive, péva niko ijay hína. De ninguna manera quiero salir con ella, es antipática. Avavéva ndohoséi hendive ijaýre. Nadie quiere ir con él por antipáticos. Ñanemandu'áke hína hendive he'iseha ella o él. Kóva ijay, péicha ndohomo'ãi mombyry. Este es patético, así no irá tan lejos. Ijayeterei nde rapicha. Es súper patético o antipático este tu prójimo. Nde rapicha hína peikuaaha che katukuaa peiporu pende rogaygua ndive, ha'éramo ne pehẽngue, nde kyvy, ere eréva. Péicha hína guaraníme ojepuru nde rapicha. Ha upéicharamo ápeve ñag̃uahẽ, ápeve og̃uahẽ tembiapo ajapóva aguyjetereirasapa opavavépe.